Isi malakke Afax Giidah Malak Demmeqo Mekonnini miraaxsah yanih ergaay gallimaloh eglakaay malxna tabanke Baxar Heele kobodutu yengelenih yaninimi warsen. Cafara gaxe rakaakayih doolatakay awsira sihdintukuy sifradda calalaay sanat 2019 bari 2016 taama gabbaacuke sanat 2016 laay bari Cafar TV line kattattamasa kaddale tookube, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadxuuku yaabbuk sugteenime daagi masxasaay daagadda fakootu fanasiinih gaxeyoh daagulluk sillih taniyo Idriis Maxamadam. Xiggiilanah Arsi malakke Afax Giidah Malak Demmeqo Mekonnini miraaxsah yanih ergaay gallimaloh eglakaay malxna tabanke Baxar Heele kobodutu yengelenih yaninimi warsen. Adaaguk barradda fakootu Cusmaan Maxamad nehdayo selem. Kifta Demmeke Mokonnin miraaxisah yani Itiyobiyah ergaay gallimarok malxna tabanke Baxar Heele miraaxini kobodut yengelehi geytintam. Niiworkih magaalal gedsitah geytintah tan gallimaroh eglak fayyale miraaxinih kobodutuy xiggiilanah Arsi malakaay Afax Giidah malakah yanih Kifta Demmeke Mokonnin miraaxisah yani Itiyobiyah ergat yengeleh geytintah tanimi caddosen. COVID-19 ayros cammilaaguy ji'oobolotikah xagiidal dixrole daddos hadaf daabisoonuhuy ikraaro habbinoosul gedekalittakkem maxakinnim elle badsoonuhuy gedsitah yawwalalattan galuwaytah tan baadhoodah miraaxiiney ta kobodoh yoxdurehey geytimam. Tengele caalan duwaalih eglah kutbaabeenah yanih Antonio Guterres ta gudgudulta truseh yan farmolelle caddooseh yaninnalaay sarrimaanele daddos hadafarah dhagsoonuhuy cadliinole mali yaffanteenani diggoosaanan faddintah tanimi kassiisem. Xiggiilanah Arsi malakaay Afax Giidah malakah yanih Kifta Demmeke Mokonnini Niiworkih magaala xulaamak naharalaay Kuubah magaalalaay malxna tabanke malxin ergaake Caynah miraaxiinih daffeenat yengeleh sugemiy Irox Giidah malakih oyti yasxassem. Cafara gatih rakaakayih doolatakay babliika ayfaafayke sehadayti xaylih daddoosih biiroy casbi akkakaay dagoh yanih yan biirotta maabeenitih daylohuy dabaatir cokolu yaabtem. Adaaguk barradda fakootuy Maxamad Sila nehdayo selem. Cafara gatih rakaakayih doolatakay sadara ayfaafke sehadayti gattih daddoosih biiroy casbi dago gaba dagoytiti baritto mansoofah cokoluy aben. Eddenan cusba sanatay baritto cusbih edde cimbintah taytin kinnukuy biiroluy gaba dagoytitih tanaay maabeenit dayloy baritto mansoofah waytukuy xalwaytaanamakay baritto uwaytit cokol keenih aben. Tahak ussetinahay biirotta maabeenah yanih yan waklitahay labbat ayfaafih ikraaro uktuma abakay Nama Footima Cali kaah dhisoonuhuy cimbisaanamih taamay biiro miraaxinni aboonoy dhicen. Baadho xaddoloy hangi akahan taxawukuy akku geytintah taytan labbat ayfaafih taamakay tiyakteenah tana xayla dagoytitey elle yaciishenih yan cari keenih cusbiseenimih taamay tatarih yanih yan uddurlay sugeh yanih yan xaylale xaaxayke silaytey cari kaddamkak biyakem kinnukuy asaakih ayroy dhisnet taamakak cimbisoonoy dhicen. Taaraxalay sadar ayfaafke sehadayti gaddih daddoosih biirokuy xiggiilta Sacal Gifti Nasro Cudday abtiteyta yaabalay gaba dagoytit coklanamay biirot taamakay ikraarok teena kinnemke tataama abaanamay nek dirki kinnukuy yekkeh yanih yan cokol kinnih tanim caddoysakay badhsalukuy baritto mansoofah waytehey alaaca baritto fanak targicemkey abeenih yan cokol kinnih tanimi tasxessem. Biiro xaddolu badhsaluk saytunaane taamay hinnamay kaaduku casbi addahkak yamaray gaba dagoytitihi urruhu dabaatirke iskirbitto xayuk maaxisne woh yanan kaaduku kendiciteh yanam hinnamay forok teenat keenih raacile hinnamay kaaduku ninni xaddonni birihnan ikraarok teenay badhaa badhsale xaddo 20ke kono yakke yan urruk daga dabaatirke iskirbittootan xeeh yanamay awa yakkel kahtablen innah kaaduku tacabik yanih yan numuyu isi duddal taaban dhecewa wannal sugeeni cari keeniki tacabik suge sinni xaddo labaanan dhecewak sugeeni wo kay carih kaaduku nahara kammanih gufni keeni tabbahayne loonuh yanin tacabikin miraaxinni xaddolkin innah hubullahaynihi asaaku cimbisi yaabnamay inshaallaha namma cari kaaduku faddimitah tanimi kaaduku ninni biiro xaddolu elle faddintannal keeni bixisnuhu asaaku cimbisi yaabnamay inshaallah day duri haddad gaba kallahaynihi keenil tabseennoh yaanamay kaaduku gaba dagoytit xataanama ikraarok teenay biiro xaddoltani kinnimi sabbataha nek dirki kinnimi sabbataha asaaka taamabnama kaddanni rufahaytah yaanama. Xiggiilakay sadar ayfaafke sehadayti gaddih daddoosih biirokuy xiggiilta Sacal Gifti Haawa Kaloytay abtiteyta yaabalay biiro xaddoloy dago casbileh taytan maabeenit daylohoy baritto mansoofah cokol abakay labbat Sifrat ayfafih taama lakaadukuy namma footima yakkih yanihyan qari key disinet taama qimbisoonu diqeenimi qaddossem. Namma kifil yakkih yanihyan qari cusbannal dissahaynihi, cusbannal akah edde culannah iyyaanamaha, akkeli abak maacisneh yanihyan taamay cusbannal akah keenih keenih missussahaynih akah keenih bicisnannay. Asaaki qimmoy gabakalah yanihyan saaqat kaaduku ablennommay awaya qimmisiyyah iyyaanama edde abak maacisnemi tonnahay too qari kaah bicsaninah iyyaanamay. Karmat luk sugneh yanihyan ikraaruku, ikraaruk teena ak sugtehi nammay inkih labbat ayfafay ikraaroy tonnal abak maacisneh iyyaanama. Elle caboluy taa labbat ayfafih taamalay disini akak qimbiseenihyin qari sissuk gabakalakay limaral tabsaanemih taama takku waytah tanimi qaddowtem. Qeeli Daqaar Daqaarih majlisi sanat 2017kay abbinos gabbaaqukee sanat 2018ih miizaaniyatay elle faatixisaanah yanin madabiinok koboduy garsen. Adaaguk baarradda fokotuy Awwal Amiin nehdayoselem. Awsira sug Qeeli Daqaar Daqaarih majlisik sanat 2017 miizaaniyat liggitak 2017 sanatih taamah abnisoh gabbaaqukee sanat 2018 miizaaniyatih kobod gersen. Ta kobodih gudgudyaab alfakeh yan Daqaarak xiggiila majlis aftiinah yan Gifta Ibraahim Xilim iyyeemih majlis adoytit dayyuwih yan tama gabbaaqu nagay kattaataanam faddimtam qaddoyseek lakal Daqaarak sanat 2017 tikkih tan taamumi dayyoosuh Daqaaraka naharsisa qal Gifta Xabiib Ibraahim akah dayyoosanah kaa arxibise. Daqaarak naharsisa qal Gifta Xabiib Ibraahim sanat 2017 tikkih tan taamah gabbaaqu dayyoosih yanih iyyal saaykee salaamay buqrey qaafiyatay lii xaddol assakat li taamumi tikkih tanim qaddoyse. Daqaarak naharsisa qal dayyoosih yan tama gabbaaqul Daqaaraka majlis adoytit badhaabadsali mabluuluykey essiroora ille ugseenik lakal uguttih tan essirooral Daqaarak maktabittessa qulti raddi ille gaxisse. Elle cabol sanat 2018ih miizaaniyata dayyoosih yan Qeeli Daqaar Daqaarak maaliyyah kutbih budhah mihratlih yan Gifta Qali Qabdu tama kobodut yenggeleh yan majlis adoytitih dayyoosih yan waka iyyeemih sanat 2017 Qeeli Daqaar Daqaarih miizaaniyata 134,169,060 birri kinnih tanim kee qasbi 103,257,960 birri 4 santib kinnih tanin kee kabbitaal kaadu 10 milyen kinnih tanim qaddoysaka dayyuwih yan miizaaniyat inki dongolul faaticiseenim Qeeli Daqaar Daqaarak doolat angaarawih kutbih budhah uyti yesxisse. Awsira sihiddintokuy sifrat Daqaaralay sanat 2016 giddalay qimmisoon waanah yanin barittoh uguugusih gudguduy garsen. Adaaguk baarradda fokotuy haggubal sittallih kattaatennom. Awsira sihiddintokuy sifrat Daqaaralay sanat 2017 giddalay tekkeh tanih tan barittot taamoomih gabbaaqukee sanat 2017 giddakay barittoh uguugusuy baritto buraadhikey rakiibot daddoosi qokolkee gaddi gaaboosiyyih gudguduy gersitetiy Daqaarakay kutbe budhassa qulti, awdassa qulti, ayyunte daadi supervisorwaakee baritto buraadhihissa qulti edde tenggeleh tan gudgud sifrat magaalalay gersen. Gudgudul geytimakay yababeh yanihyan sifrat Daqaarakay naharsisa qalah yan Gifta Qali Qarba iyyeemihiy akkobodukuy hadafay barteh yanihyan sihadayte xaylaginaanamalay takken faddintam maxa kinniimil malsaanamkee baritto dubukuy miraaxiinul xabaanamihinnam aadagukuy kulli marih gabahagale edde tanim faddintah tanim yesxessem. Sifrat Daqaarih xaddibinala barittoh uguugusi kobodu macnah gersisnemih iyyaanamay. Akkoboduk kaaduhu macnah tuddiq maxa iyyaanamay naharak ta tursuneh yanihyan sanata maxa banih iyyaanamak ugtamaabaka nit yanihyan xuuxaaki macnah duddusinnay macnah tani macnaha wo faknaankibnak gidih iyyaanamay. Wokkel kaad duddallegeenih yanin kaaduhu baarisnak gidi macnah wokke haddatakak fannemih iyyaanamay. Tuh kugutaka macnaha akkeli barteeni daltani macnaha akkel geytinte Daqaar daylok inkitanuk sifrat Daqaaral baritte yanihyan macnaha barteenit daltani kaadu geytimakay, Daqaar Dinto geytimakay, qabaleh soqulti kaadu geytimakay, badhaabadsali tan seexu kaadu akah banihnan kaaduhu kabdhaaba kaadu akkel geytimakay, Diina Abbooti, Sayyoy, macnaha kedo habbowti kaaduhu eddetum xuddireh tani tan koboduh iyyaanama koboduy. Ahat fannim maxa iyyaanamay macnah barteh yan sihadayte xaylaginaanamala takken faddintah tani tan taamanek maxa iyyaanama Daqaar xaddibinalay. Baritto budhaadhi kaadu macnaha leh tani tan macnah standardi kibtah tani xaddibinal macnaha sidiixarankoy macnah inek hatto inammay hatto sido hatto rankol tani tan xaddo akaka nasiisen faddimtah iyyaanama macnah. Tuhuhu cukul faddimah hiyyaanam macnaha. Tah kinnim issabbatalay tahala barsalih yanihyan. Taamani cammaltam macnaha asxassukuy buda geysiisakai. Kullinun kaaduhu tub barittuh ambaasaddartik kayhi taamitam faddimtah hiyyaanama. Dubuk barittu miraaxinul dubuk xabaanam hinneya kullinu wagi taamah hiyyaanamay. Barittu rooxi hiyyaanama. Yabbirsiiseenimi ako buduk hadaf. Rooxi kinni yeedegeenuk num isi rooxi geyyaha gide barittuh geekaatekkeki barittu faddimma yanihyan macnaha. Alayteh dadalteh tanihtam misinkaxa macnaha, leh tanihtam macnaha. Si hadayti xayla lehyan dacar abnuhu takkeh tanihtam koboduke daffiinah hiyyaanama. Tah kinnim issabbatalay barittu macnaha inkiway kulli marih gabahakli faddah hiyyaanahay. Toh yaanam maxay yaanamay ellorusan inne yeedege kaatekkeki yan macnaha. Diifi aw iffonti kullinum issorka xobbade haddat yanih hiyyaanahay. Toh yaanam maxay kooran iffonta exima kata katat ilaacim wacdi. Ummat ummat allih nagayton gorbeh walalte kaatekkeki macnah yayseh yanihyan iffonta tub barittul baahonu dhacaanaha hiyyaanama. Akiimik todde matana hiyyaanama Cafar missilah maxanta. Iggima cabaaray iddiga raxmatah intah numma macnah. Fade waya macnaha iggima giteey macnah barittu iffonta macnahay. Toh kinnim issabbatala iffonta fanah barte maraka barte mari mangom issabbatala macnah ahim elle kalaggennanni. Inkih barte mari tiyat macnah diinak maaxisah korakai isi dhaylo barsen kaatekkeki umman takkeh tanimil macnah is dhictah tanihtam macnah ummat ginnan dhicinaha hiyyaanamay. Tah kinnim issabbatalay misinkaxat daddoosih taama kaadu adhawa hedde tanimi baritto hiyyaanama. Ahala barsaleh tanihtan taam macnah ni cammaltahay kaaduhu asaak. Sifrat dacarakai barittok kutbeh budakai sacalah yan Gifta Maxammad Cabdu iyyemihi baritto huguugusuy kulli sanatay abaanam takkay ikkahay asanatay dumaka barsa eddelemiy keejibbi decsitah tanihtan cokol miizaaniyatay baritto budhaadhih yaxeeniy solteemik hamakka cukuy baritto budhaadhih cokoluhuy gadda elle gaaboosaanah yanin gudgud gerseenih yaninimke ta gudguduluy tiyay dhimmoy 450,000ki amo yakkeh yanihyan maaluy gaaboosoonu dhiceenih yaninimi caddoysem. Baritto huguugusu kulli sanata sanatak cimbulu abaanama ta middigeemi takka ikkalanaha saaku dumak barsalinnala jiikubbi kak decsitah yanihyan diggooma baajeti baritto budhaadhihine xabaana suge. Wohumu asanatanik racteemik hamakka cuku ummatallihi baritto budhaadhi cokol abaanamih program eddes gellaay. Baritto awa elle tanihtan xad bartaanah bartaanamih gersitihi cimbisneh nanili nagaya urri dhaltani muhimmat kah xuyahti kah barittanah awdammi roxti edde tengeleh tanihtan daffeenay. Honna cundaaneyta walaaytiiti sayyoy. Tonna hinna dacar miraaxiini kaadu inkih edde engeleh yanihyan daffeenayi. Micinnala foox affanah abanah naninna baritto gersitihi micinnala akkeleh hiyyaanama baritto budhaadhihi cokoluy gersiisak maaxisneh hiyyala. Ya saaku akkel usguneh nan gudgudut gaabosnan dhicinemi. Inki mileeni 450,000k daga takkeh tallaq co gaabosnan dhicine. Tonnah kaadullani axwa kah texeh nexeh nan dagorti, 2012yulu micehyan taamah tiyay bulleh yanihyan supervisor way. Wonnah kaadullanihi baritto budhaadhih sacolti ihi axwa yaxeenimih taama mici dhalutuy bulleh tanihtana barseenit ke supervisor waha axwa yaxeenimih taama abneh hiyyaanamay. Itingey kaadullanihi firma lih hayneh nanimi dacar miraaxiinuyu kulla awdal madabah yanihiyya baritto taama, wo dubuku sana dhala aboonu anah yanin taama elle yaninih yanin awdala barittolu urru baritto fanah karma kak baritto gufteh tanala baritto badha fanah baahanam tekkeki. A programa saak akkel cokol programa daddos baritto budhah daddos cokoli programa akkel luksuni kaadu elle yanihyan awda fanah hobissa heenihi ummatallih kaadullanihi a gadda gaaboysaanamih taama abekey. Targiceh tanihtan baritto barteenit kaadu garuc kaadu kah biyaytanah ummatallihi ummata geysiiseenih taamitaanamih taama tenekey. Wonnah baritto budha kaadu saytunaaney. Wonna hinna nadaafata xoor daabisaanamal kaadu elle yanihyan awdal baritto budhaadhili abaanamih taama edde tani. Badhaa barsale 13 dhimmol itingey firma allih abnemi dacar miraaxiinu hiyyaanama. Gudgudutuy tengeleh tanihtan ayyunti eddaadhiy baritto wagittamalay badhaa barsaleh tanihtan mablooli elley yaxen. Awdoodil tanihtan baritto budhaadhi faddimta mankel cokolakay gadhaweeniki inki dagaraha dubuku tub baritto kutbeh budhat miraaxisah yanihyan marake tub baritto kutbeh budhah hugbat yanihyan mihar abbinosan duddam hinna sitta allih xateweeniki dubuk tub baritto kutbeh budha abtah tanihtan taama Macnaha isih dudda mabtah ammaya inkih ummattay dinto gabah sogol addehateki dalootuh wonnal mayesenno yanih mablalyohuy. Federaalwaki walaajkumati da siita geysissihinihi mamihiraan iklimi kusa abbay da xaybi abbahanam faddintah yanamay. Baritto ergici nurrinikkaadu baritto fanakah yaduurin habsiisaanam faddintah yanamay. Timirtili nagayihan wugutinin faddintah kaak faddi maqsuttehtaninkaadu walal tikkihi awduudi xaddulu baarruk timirti konferensi kadhan faddintah yanamay. Ella xaboluy Dacaara kaynah Arsi saclah yan Gifta Cali Carabay tatturseh yanihiyan farmoluy sifra Dacarih ummattay baritto xaagidalay badsaleh anggiyaxeenin faddintah tanim caddoysek lakalay cadalsih udduruy araxa karxabaanah yanin anggoyyatay dalayay luk gedewaanam faddintah tanimi caddoysem. Ella xabor tattursamani Dacarih ummattaka inkitanuk ellaan innaani hikkel. Cunduk kadduk la boksayhu a baritto xaagidih kullinumu anggiyaxeen faddimtah yana macnah. Tah kinnimi sabbatalay dalay barisinayah innah. Inki macnah gele sibbe yamaate yan cabaarke cadalsiyanih. To cadalsal kullukke gooroh gedan wacdi macnah dalay luk gedanamma faddimtaya dalay barsaanam miceh. Iyan tattursahay Cafar maxantah misila. Yakmen giriblonumuk yas xubben giriblonum micintahay. Toh kinnimi sabbatalay beera bari keenih bartek isi budak taturreh macnah baado aw kaadu agata aw caalama iffonte akkehni yan baday yaw cin bixtah macnahay dalay baritto fanaha baahaanah kataataanah lowsiisaanah le dalay barittol macnah nagay hanaawisaanamih baritto xulaamih cokol nagay kaah yakkeenih gede kalah tanin kaak yabbedeenih dabba heenihi baritto fanah xulsaanam faddimtah yaanan keeni lessera hadxehi, a farmo keenih tattursa hadxehi, baritto rooxi kinnim kulli nunnek yaadagayah yaanan macnah. Dalay barisinayah hadxehi, baritto arax daksinno hadxehi, silluk. Gudguduluy kaasa calaylih elle dayyoseenih yaninimke kaasatay geytimah yanihiyan maaluy baritto budaadih cokoluhuy asusiyoonwaanah yaninimi caddoysen. Tonnahay awdalay madabah tanihtan Dacaarakay kutubeh budah sacoltiike baritto kutubeh budah sacalay taamay elle gedsoonwaanah yanin sittingey aben. Ta gudguduluy daluleh tanihtan mice taamoomi abteh tanihtan supervisorwaake baritto budaadih sacoltihi faatitaxway yaxen. Masa kaddale tookube Cafar TV li kattattaka sugteenih tanin daagi amma gidete adeh gersi daagunnan gooren fammo cukurace. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.